di Gampông Kuta Padang nyoe dalam rangka yang pertama, silaturahmi antara rombongan dari Gampông Cot Prak ke Gampông Kuta Padang, Kecamatan Buhun. Di teupeu bak nyan, tidak lupa seulaweuet dan rombongan dari Gampông Cot Prak yang telah hadir di Gampông Kuta Padang yang lôn muliakan. Pertama dilée, kamoe Geuchik Gampông Cot Prak mengucapkan terima kasih kepada Bapak Geuchik Gampông Kuta Padang beserta seluruh aparatur nyang na di gampông di sinoe nyang ka neusambot kamoe nyang teuka dari Gampông Cot Prak. Alhamdulillah, maksud dan tujuan uroe nyoe ialah yang pertama, di kamoe menganggap yang pertama nyoe silaturahmi antara warga Gampông Cot Prak dengan warga Kuta Padang. Yang silaturahmi nyoe ialah kamoe na aneuk agam dari Gampông Cot Prak. Yang pertama, jak mé tanda atau mé ranub aneuk kamoe di Gampông Cot Prak nyoe, maksud tujuan hana laén, mungkin bunoe nyang na nyoe mungkin di lingkungan kamoe ka sering turi. Jadi, uroe nyoe kamoe dari Gampông Cot Prak trok lah di Gampông Kuta Tuha nyoe, jak mé tanda aneuk kamoe nyang na di nyoe. Dan selanjutnya, kamoe juga mengucapkan terima kasih kepada keluarga ahli bait nyang na di sinoe. Yang pertama, nyang ka neuseudia kamoe dari segi makanan, minuman, ka lheueh kamoe kalon-kalon, Pak Geuchik, teristimewa that. Nyang kamoe rasa mangat that. Nyan kamoe juga mengucapkan terima kasih sebesar-besar jih kepada ahli bait rumoh nyang na di sinoe. Pak Geuchik Gampông Kuta Padang, kamoe, aneuk kamoe uroe nyoe na neuba aneuk reunyeun limong neuk, total aneuk reunyeun mandum Pak Geuchik 18 neuk. Jadi uroe nyoe kamoe pihak keluarga dari Gampông Cot Prak na kamoe ba aneuk reunyeun limong neuk. Dan selanjutnya, kamoe dari keluarga dari Gampông Cot Prak na juga meuba bingkisan, na macam-macam sebagai adat istiadat gampông. Jadi, nyoe bingkisan nyoe na macam-macam, aneuk na lebai. Jadi, bingkisan nyoe kamoe serahkan kepada Bapak Geuchik Gampông Kuta Padang nyang na di sinoe. Dan selanjutnya, kamoe dari pihak Gampông Cot Prak juga pingin tahu adat istiadat Gampông Kuta Padang. Kuta Padang. Jadi, kamoe peureulée adat istiadat inoe. Jadi, adat istiadat inoe kiban, yang penting kamoe peureulée tahu, yang kedua, nanti tamupakat sama-sama. Dan selanjutnya, teulangke dari bandua belah pihak nyoe. Nyoe teulangke beuban rayeuk. Yang pertama, nyoe dari Gampông Cot Prak na neumé aneuk reunyeun limong neuk. Nyang sisa jih mungkin na teulangke dari Gampông Kuta Padang nyoe na komunikasi untuk selanjutnya. Harapan kamoe adak jeuet aneuk kamoe nyoe lheueh woe raya ka keumah laju. Nyan mungkin na teulangke untuk selanjutnya. Jadi, Pak Geuchik cuma take care mantong. Nyan harapan kamoe. Jadi, kamoe sigoe teuk kepada Bapak Geuchik beserta gurée-gurée kamoe nyang na di sinoe mandum. Mungkin na tingkah laku kamoe, hai kamoe nyang teuka dari Gampông Cot Prak, na bahasa hai ureueng inong, ureueng agam sama. Jadi, keusopanan nyan kamoe juga meulakée meu'ah ngon jaroe tutoe. meunan tokoh-tokoh nyang na di sinoe. Jadi, Teulangke, dong nyan Teulangke, jeuet keu pulang bak Pak Keuchik. Beudôh. Nyan, lai kok kau nyan. Ha. Pak Keuchik, nyoe aneuk beuneueng kamoe limong nyoe, serta meulôn nyang paham nyoe. Nyoe peue asoe na rot ilong, na buka lom baru. Tapi nyoe ka lheueh belakang berupa bibita dan aneuk teutupai bak. Buka, buka aja. Buka. Nyan adat nyang ka geutanyoe adat. Gandeng ngon surat, gandeng ngon surat, ngon foto. Ha, mana? Ha, mat, mat surat. Ya. Keunoe bak foto keunoe. Ha. Bak bola, bak bola. Ha, betul. Okey. Jadi, kamoe di Bandung mengucapkan terima kasih kepada keluarga Liben beserta tokoh-tokoh nyang na di sinoe nyang ka neuteumong kamoe nyang ka dari Gampông Cot Thap. Oke, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah wa syukrillah, iringan puji dan puja seluruh jih kembali kepada Allah. Allah tumpuan harapan, tempat meminta, tempat bersanjung. Ateueh izin Allah, alhamdulillah, ayunan langkah ureuëng Cot Trap Teunom ka trok keu rumoh nyang seudeurhana nyoe. Tujuan dan maksud ka lheueh geusampaikan bunoe. Meunyoe tapuwoe bak bahasa aneuk muda, wahai seukuntum mawar, sedang mekar subur indah di taman. Sudi kiranya kumbang datang hinggap di tangkaimu, Allah lah yang memisahkan. Gampông Cot Trap ngon Tuak Teumatéh, gampông nyang paleng gleh di Samatiga, ureuëng nyoe jak keunoe deungon até gleh, alhamdulillah, kon macam-macam, hanya meupeukrab saudara, karena ka awai-awai na hubungan darah. Demikian barangkali iringan selawat salam pada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang ka lheueh geuba umat keupada husnul khatimah, geuyue tinggai su'ul khatimah. Meunan cit para sahabah, mutaqaddimin, mutaakhirin, muktabar di sisi Allah, nyang ka lheueh geuba ad-dinun nasihah, Islam nyang tinggi. Penghormatan takzim kamoe kepada Bapak Keuchik Cot Trap, sekaligus aparatur gampông, tuha peuet, tuha lapan, pemuda, istimewa kepada ibu-ibu yang demikian gegap geumpita, hati terbuka, meuyak kalon ngon toh dudoe ananda. Lalu meunan cit kepada Bapak Keuchik Kuta Padang, kepada Teungku Imum Chik, Teungku Sayuti nyang dong imum saat nyoe adalah pimpinan pesantren Nurul Islam dan merangkap jabatan beliau MPU untuk Kecamatan Jubon. Penghormatan kamoe kepada Teungku Imum Rawatib, meunan cit istimewa sekali Teungku Seulangké, Teungku Seulangkot. Jadi keputusan akhir peue nyang ka lheueh geusampaikan nyoe, Dat Po teumeureuhom huköm Syiah Kuala, kanun Putroe Phang, peusam Laksamana. Nyoe memang adat istiadat nyang tidak jauh. Geutanyoe pun baru na peumekaran kabupaten ban mantong. Dilée cit Aceh Barat. Berarti samalah. Hana bergeser di sana sini, hana. Pakriban adat hinoe hinan lagée nyan cit. Baroesa ban lheueh lôn jak ba ranup udeh u Cot Peuradi Ramaan. Tanyong i Nagan Raya brat that adat, hana meunurot ureuëng ba. Ha, hinoe lagée nyan cit. Ha, jadi, nyang adat istimewa that-that i kamoe that neupeulihara lagée geupeugah Cot Peuradi, bék cok-cok aneuëk sigohlom jabat tangan teungku. Ha, nyoe meujaga that-that. Untuk peue? Nyang keudua, adat nyang beurlaku barangkali di minggu ka likot, lôn jak jipat di Gunong Rotan, Peulumat. Dua nyoe lhée manyam geuba, padub? Limong. Limong. Hideh lhée manyam geuba, meunyoe ka meugék gok dari Bralinto, simanyam ikoh. Ha, dua manyam pulang. Ha, nyoe bacut teuk kupeugah aneuëk Cut Meutia nyang pat, wakil tuha peuet lôn tuan ipat sampéng. Aneuëk gobnyan nyang meulintée Jeunieb. Ha, kheun ureuëng Jeunieb nyoe barang titipan. Ha, berarti meunyoe talangkahi urusan agama kon nyoe, ha, kan? Ha, kureueng göt. Ha, glak inong, kon meunan glak agam, aneuëk dua kon na istilah nyan. Nyoe hana. Ha, nyan keuh nyan. Berarti berimbanglah. Adat teunong hideh Cot Trap sama. Cot Trap di teumpat kamoe peumawe gunong keuchik nyan, kan. Alhamdulillah, walaupun nyoe seusuap nasi, Allah yarzuqu man yasha wa yaqdiru. Allah beri rezeki pada yang dihendaki dan dibatasi. Berarti tanyoe hana mengeluh. Walaupun ini seusuap nasi, itulah sebagai pengganjal perut geutanyoe jeuet keu ruang ibadah. Malaén peue tujuan mita rezeki, kon untuk ibadat. Keupeue tameu'en-meu'en, kan? Nyang keuh nyan tujuan ibadat, tujuan rezeki keuneuk Allah untuk ibadat. Meunyoe keu nyoe, entah tersepak karena turun, nyoe di bahasa lôn tabi, entah tersinggung karena naik, nyoe mohon maaf sedalam-dalam jih. Inilah layanan kami, rumoh memang sempit, até cukup lapang. Nyan, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi. Oh, bacut teuk tambahan, di kamoe, karena kanun ka lheueh meupeugöt keunoe keudeh, tapi dilangkahi kanun di ureuëng gampông. Karena pakon ka lheueh ié bintang. Gobnyan geupeugöt cit. Dalam tanggal 13 keunoe na meupeuet droe teuk, di lhée droe teuk, mandi kamoe terminal terakhir akan melangkah u rumoh ureuëng nyoe bak uroe Minggu. Kon nyoe Cut Meutia? Ha, pat. Nyan kamoe lakée. Ha, ureuëng nyoe ka geujak keunoe, kamoe meujak cit keudeh. Uroe Minggu. Nyan hom pike di ureuëng nyoe. Karena pakon mendekati puasa. Ha. Di kamoe teungoh 7 ka na buet. Nyoe di uroe raya ka tabeue beu. Liban bagi cit.